ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯃꯒꯤ 454 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤda ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯍꯦꯂꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯦꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯧꯒꯪꯅꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯦꯟꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯆꯦꯟ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯕꯣꯀꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯕꯣꯀꯩꯗꯣ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯪꯇꯣꯞ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯐꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯎꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯔꯝꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯠ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯆꯤꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯔꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯀꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ
ai khoi na mi kok thong na ning thau gum khulak pugum pan be yani ngai ni ai na sili ba por masi phari namana sa su po tharo ai su khullasi wang ma shomda anak pa singya amada selaga ai ha si he na hai thoi sing thoi na bagi namakta sarit chara tamlugi o na thoi na sanarugi gabo kai langol olaga shimla na numitsi mayum changhi ga dawri phari kuidi kuibiraklaganu ko ima isa khak kanana kanano haiba khangdriba khullasida lehauribane haiba sikaubiganu asumno mapuroibado chingyagi thelamada sarichara tambagi amakta sathira matamni haujik thi numidangi matam mapung phanu oisilagli numidang oisilagla matamdana kalashfomna kamdori umanglen khullada haujiktada pauthama yamadi langam madu yawrani hingoriba makhoi kharaduda tamyathel khulda khongsana ba haidna makhoi amaga wa kaya su phongdoknari adubu pauthama gi nupi asinadi yaba kauba laitri pauthama da asumna hairamni tada pauthama ai de khong thangdokraba khulladuda amuk han sangbusu pamdri khulladuda gi nak salubadagi natra nasagi nasaknong punghong laga halgi matam oin halakhibada ai di madu pamdri salaro siba kaidorobaki ai khoi mafama sida adumak punsi lelasi khullashida awana pakari sulaiti marai bakti dana haroi akham tan khama khoi gi bo ai khoi namuk halu mathau tari brani pauthamaina nipi lai khidrami oi singado ai sa siauna mai pa siauna khullashida dum lai thaba tarabadi singna thamoi nung lakanung sida lairagani adugi samathakta ai khoi kharakak umanglen khullashida laiba haibasi kudong thiba kayana mathang manau naina thoklakadabagi mami aina ubafang adugi sarup tamya thel khulda hayeng namit tasat kadabasi masjid naksu yaro nangna yadaba yaroi dawni ko asumna pauthamaina tamya thel khulda amung hanasalaga laina bagi damakta poram matu yalami maki nupi asiki thamoi nunga sidadi yaning lamdi asuma mafum masjid lainingam matam di housing ki numidangi matam haujikti mapung phano oisin khrebanina mioi pum namak sak tum naraku matam mado yauksilakami nakalamarom na kunteng khulla sidinga sinumidang oirangi matam dadi amok toiba phibam ama taurare tompok ado maki kaduda mathanda laina murum sonogum adumak tawi mapa ahalgi matam oirabadasu masada singnaba asum hingalai masani pagi kada hek sanglaga yengruba kanedi masani pado mon khangnaraga mak isi sigai tummagalera mahang hek thokhibaga amuk mioi ani murum sona wari sanabagi makhol hek tamak tare ahalgi matam oirabado mak asumna wakhalda khalam haigi sani patom pok asibu ahan nong mas mahang singkhong singlawruguni hainu satkibam nimitudagi halakpadigi masas khari gumamani tawresi sana maki layok tinokpo yawar basala adubu karam tawni khullashida lairibu miyoi singdi lighting maramda khangba haiba amatasu yawdido mamangai singung khulda lairing matamdani amaiba mingam maduna loina mak yengbi khiba ngaktani phari agamal sing haina balai haigi sani pagi phamanga sida maira do haru wangna thankalaga thamdagi aduna faragani makhoigi mayai kara thaliba pudolada pushelaga masani pagi kaduda mairadu kharwang thankati madu uraga masani pada tummagalaira madu mak phuk lang hoglai aduga saurangna baba na tawriba sikarigino mai se pushelaglaba tarabadi swori mak set kragani habini baba mai se thuna pudokbigo alge matam oirabdo shwaila kadugi akoibidi kana shuleibadi odi ipagi bongo kanano hak hairibasibo ipa isa khang niyom masida tarak leibasi mahak hairibadu bu kanano haiwani nangbo tompok baba ai bukari hai khrabagini mai se asika sida damak than batarabadi mayai kali mamlagni hayin haiba kakteni baba ni yadrabani na thangi ga thanbiram matam se thinkina bani baba tumbi ro baba ashuna mamai makok samdaba wahi ke masana ngangjeba masana khangjeba tawraklami tompok ado mapa ahalni matam oirabati sana maki tawrare haina khallaga mak akhi zungbaga loina mamai pumbado humang kangli tapna magi ka dum sanglaga
mahak tumnabagidamagta hotnarami adabu hek hepthabaga masani pagi kadomdagi nokpuga ngangbuga tawna hawai khum tawna wari sanabagi makol kaya tatna tarami mang munna tasiloba kanda masani patompok asiga kanagumi nupi yamaga wari sanabagi mong oina tawi nupi adugi makholdi yamna pikna tai kannaga haunaga ngangmanati noklibadusu sirum narum hihi haidna tatnunbi ahagi matam oirabado sumledana isa nupa silayok tinokpa tawredana masidi karamna tawni magi masadi yelarabasina takpadi araiba amadi oiruidawni karam toklagaba hamaiba tolen nahangna aigi sadatini liba layak libasi nang magna tasengna taibang masidi hingna laiba oirabadi isagi masadi libasi amuktadi panbiyo ko hamaiba tolen amaiba tolen giming kaibusona halgi matam oirabado ahingi matam madudam tumboy tumdaboy tawna khanglami adubu mapani hek thokhibaga tompok adudi magi hek phamangdu thaliba maibulado karigum akan nuksit amna hulaun humaga mutkri adugo amambalak aduda nokhi mak phamung mayaiduda phamaga kanagumbi amaga wari sari magi phamangdudana masa mayang ikang kanglabi saru polangum ngairabi nupigi sakta manbi amaka kisap ting na lepagai makhoi ani ahinga du pothaba tawdana wari watai kayasu sari adugo amuk su thabda yamna hainadaba nukrim haigrem nabagi mawngda tawrari matam di hawginki nongalamdagi pungja pung ahunga tasilak matam nakala shomna mukam dawri tamya thel kholni amai watolena dungantani hauri adugo mahak mangola dudam lepgali makhoi thongala domdri mahak munne yenglibasi masilda su asumna sholi sothi mahak pangliba thabak singasibu masibu sumgadawribra mahaki kaileng sei khulai sei koin lon huraluna da huraluba siginamakdadi ai koin aranba thabak asi tawdri hairagasu hena khudong thiba amadi tongda oirakadoriba khangdreda nongdamba ngai khoni aina tariba makhola sibo kanano imong adomda paraprapsen silaklami masani palay ngamsu makka tongan ba mada tomlibani mak manglak nadana ha haidra mathanta shondra ngangna layami amai batolen paraprapchang silaga masani pagi makut mathabakta thamlibal tap lona pai adaga laingam masanom laga hodi makhwang de siri ba khulchi akon biksu langtik langna mangal phudorak li sanagi masu ibungo ipagi bungo laingam nang butai bungo khol taro ni kaidogi karino magna tawri basibo hauroklaba suba khol tadi adoiba tarabadi masani pagi lawai koire thagda laiwa makami thangamoi kupta masani palai mang phaunarak lami baba komlen manglan sani dana sonthok mangni dana baba tolena khaidawrabagi bungo nangbo kari mang yurabagi ni nakuchi sunna thabang pa side hek chap chana thammagalaya mihulani thangai na basida mang nungai badi manglam logi haiba ipana khang kari uribanu haiwani ni nangbo laingamna baba haina ngarang mangki pamanga du chak mani ngasi nungalamda sida mangli basi baba ai karino nasagi sadi libasi amuktadi yengthok piu baba amai ba tolena kari watanu ni bungo nangbo ngarang na kari mang ba ngasi ni kari mangliyo no haiwani da amai ba tolen thawoirudi mang nok minong mi tawraga masan ngang libu tai masani pasi saugzera basumaki mamitadi angang na wal laingam oina domak uribani laingam na ngarang mamang da ukibu sapsa na ngasi su uya haidana mayek singa tamli amai ba tolena ipagi bungo hadugi bu makumang haiwido oini sisi aina ne mirang oiramda sak salom hunga maitala siba hunga latol takta haptana thonga wang mada kathuk luragi maitala siba haplaga aina kathuk laga lori asibu urabadi aduna tawgadabani karisu tawroi ko makumangni nungsidra napugi thawai mirel manglan char uribado laingamna baba kaino pabana nungsidra haribasibo asibo mahangna aibu chatsilawaina khudna si samaga pudu tawribadu nungsiribra baba
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯃꯊꯪꯒ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯅꯄꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯗꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯎꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯝꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯌꯥꯍꯧꯔꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯣ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯇꯩ ꯃꯁꯤꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯃꯪꯈꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯣꯔꯦꯜꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯣꯊꯦꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ngasi saun hong laga ni haibado makoi gi mayum makteda masigi asing ba tanja laurga so the asina kariguma thabak amadi taurage haidana khalami makoi gi mara lohong ba sigi matang sa ba silaurga amai ba tolen gi makutta leiriba sana ge lu ado madusu aine hural lu da yadani ai gi khutta gi kaileng se khulai makoi ni huran khibadi yaraga karigi aina sana ge lu ado huran da yaroi dori madumaga aigi samu haksanga tholabati aigi sama pangala se asukki matik kallagani amai ba tolen ba taraina aina maiki ba piba sungam lagani tada karong mangonda sinabi u kaina kaso hairi aina panglabadi aigi mana panglagana mahaki waija khaidana ashuna mahaksu luhonga driba matamadu bungai ni lairi mahaki nupi taruya dudi shaning labani miyoi ani laglaga taruya si mara luhongbu yauna bagi damakta hudak asida hairi adubu sothi asina di yaba kauba leiti yum sanglaga leiram gadabani mapa thokpa yaroi haidna mahangni sinarami matamdi haujin ki haujikti amai ba tolangi mayumda hunja khara pullari adubu sanabagi matong inna mara luhongla tangak mamai mamit thakli manigi nupi adusu amai ba tolen mamong nupi du yengzari lusi amadi tharik thadasu yengbagi pen banaidri mau oigadori nupi asibu on thongna su sangkon greda angang oisiraba su haina sonari khulla si tilribam yoi singadasu nupi asigi phajaba sibu yengbada maya kanari asumna lairingai mamang adom na mi pulap tilingai serektani so thedo karom digi phaujilaklibano amai ba tolen hoi maning warak adom digi phausilai kaminna makok oduda phi amuwa amasu kopi adugu tumi maning thong adom phausilaga amai ba tolen gi ka koiti thiraklam yum madudam yoi amanisu luhong basigi sarang langraga lairani adubu haina singna chothe adun lichilaga amai ba tolen gi ka da sangi mafam sana sana lairu polam seram sing pungsai se khairaga sanagi lhub adubu thiri mamai thangna thiba yaba thiraba matungda mathak adom de yenkhaluba kanda amai ba tolen gi ka sigi mathakta sagaya makhak yalaga lairibado sagaya duda wana sabalubak amakak yauribado uri lubak adu sothe na songkhatlaga lauthari oiram lei lubak adugi manungda sanagi masugum langlaba lub ado yauraga lairami yamna haisingna sothi ado lub ado lauthokri masadi yep sankri aduga lubak ado mak mathak adu tarak thamamaga maklona tuminna maning thong adom phaudo kadam mayum mai kai pangkhirani mak ining jaba thongle haina haraun loirami mayum adu yaurga mak inu pi taroi gi mafamda ulami taroi yengo matik miyai lairaba masigi sanagi lhopasi masibu aigi sarat holarabadi kanana bo aingonda laksaba ngamluragani amai bu tolen napangba taraina bu masibu lubak amagi manungda bo hablaga thamni makhoina aigi famdagi kaileng se huran khrabasu madubu thoina aina muk laurugi khalludri kaileng se gi karima thau tadri sanagi lo asibu tholabadi ai
시바 나이러버스 오이러가니 가나나부 아이부 락사바 감가다바노 아시 하이라가 막 하하 하이라 녹리 다루야들이 마푸로면 따오리바시 야닝데 맘이 아두고 팻 까풋 기룹 이행리 다루이나 다소테 나나 오이비 아이네 까리보 하이시가다바노 다소테나 따오리바 타박 아시디 아마롬데 얌나 라라바 아마롬다 미오이바나 따오나다바 타박니고 라만 콤바기 마이리나 사쁨막 싹테크라바 라만 콤드라바디 시키바네 헤나 파이 하이나 칼라바나 온다 아이나 하이가드리 와 뽐나막 농데 싱사이브 오이네 톡드라가 나나 오이비 아이보 아로이베 앱다란 비로 아이 낭기나 카드 라이닝드리 아이 얌나 와리 소티나 따로이 낭기리밤 톡파 뿡라이 마라요 낭기다막 아이네 까리고 알할리 낭기다막 아이네 까리고 알한다바고 아이나 하이브드 쓴낭나 야바타바니 콜라시 뿜나막 미오이 뿜나막 좀 하트라바 마뚱다 아이부 야하우리바 미오이 카레가 아이코이 카레 각담야 텔 콜라시 아이는 닝타우금 반부도 낭 빰다브라 예ngo 마시기 산하게 롬버시 아이게 꼭레나 토라바 마담다 아이게 사고시 예ngo 하지라바 sak론 학노 우렁가니 산하게 로바도 조태기 막곡에 시즌 키바 마담다 산하게 마수도 뿡망망크리 무신 누바 로키 마수 오라가 조태기 마사 뿜나막도 무난 랑라리 마두부 우바다 스타로 야드디 에나 쿠동 티바 타바타레 암하이바 토레나 시프카리부 오이가다바도 로 아시 방라바다 마푸로이베기 마틱 미아시데 사룩 가야 통네 행갓 크레야 하이는 모이는 모드다 미파이시라미 다루이 와앙앙디 까기 가실라도 톱실라가 또 미나마 산닉르가 레이 adubu sothi asisu phanamang na tamthiraba su maki loi bi taru yasibudi nungsibudi poklibani luhup adu amuk lokthoi tarui nangbu aibo nangna ayasi nungsiram laroi ko aisibu yamna phatrabaran nangsu amuk dang khallaga yeng nangbu aina nungsiman bagi natra hauzik phauban hak hingna aigi nak lairibasi aina nangbu nungsiramdaba tarabati baba hek sikibim kup adu nakisu aroiba oiram kadabani ai ipa hatpasu nangna launam lang thakibani aduba fana oi haiduna su makoi singi matakta aina laman kumba simadi toklaroi lao kagi kasiladu nakna tumin lai silaga laibadu karigina tolabi amakum aigi nakta lau taroi ithanungda setna kolagi asumna sothia sisu amuk nungumna kallaba thamoyedo nungsibaga phaujabasu sari amaromdan haraute amak loina ngasigi namit asida maralu hongbado kanna pangthokli amaiba tolen pai mapa masadadi anabu punsi khongthang amada thanglare haina wakhal pukningado nungai sari numit asigi nongthelgi matam yauksilugla kanna nakalama romna amukam dawri khunting khulani ngasai ayog yenda angan madigi ahalgi matam oiraba tompok ki mapadana kunjami yam kaurabani masani pa tompok asibuka sirigi kauktok ba haidan hotnabani hama sange thogok jade ani sange tati serak natai putaya masadri tompok ado kagi kasila de miyo isanglak pa kanana na tan hepag laibung oi miyo thokraba kanana murum solari tellere ba kunja khara dasu aki pakal ba poklami ahalgi matam oiraba pas yum masida mathanda laiba ki jare yum gi sima khada laiba ngamroi haina mahangna hairami yum gi makhada gi laiba ngamroi haina mapana hairakpado madu butara mali magi kaadu gi mapal thoglo yadna laiba tompok ado launa shumna hairaklami baba hanu thangda kari sagen ngausinari bano baba na sabu na sani mak khandrabadi sapikho yum masida ithanna ta lai jaurai isik singna ne tana aingona kanamta yetpiraklagano aisu aigi oiba nungaiba ponsi mare lamada hingjari nakhoi na karigino aingonda asuk yamni yetpiribasi sapikro nakhoi loina mak sapikro aigi inakta amata laibirakano ai thanna ining kha tamna lai jawragi asumna larukni kunjam yamdu mahai mai mahak hauding haugedana wakhal dei tari ai khoiding asai makhai mahaki mawngda ngaurabra haidan khalluri hairam hai mai hainan algi matam oirabam pa adasu mamita pirang sialaga laikhiri mahaki nu piedubo kaurag kapchari nasani pasina tauri basibu karino ngangna saknaba yadre haibadi ilamba mama ampa gi wa mathak thangdaba nasani pasinga sigi ai khoina ngangba sakpa ta khidre hain o khongai kapnari masani patompo adana law khongbadi adomak henjilai makhoi miyamadu algi matam oiraba mapa adu puraga lobaina mak thongnakri yummasida tarak laihori tompo adu makhoi loina mak satkraba khanda hausikti ta singna
mayang kang tik kang labi masak munga dana yang hai rabi saktam pura patra koyum lai do taibang mioi bagi saktam pana mapung phana on thorak lami hek yeng bada pungning suman ingai sawong saga dana bobo laura masak matau dana sang kholabi kusu kumel sangong kuchu bangam jabi kaya ning thi jariba masa pom na makadasu masum mel kaya gi phin lai tingbi madu ubada tompok hainingai leiten harau serak kaya da pacharaba Pazabagi lairin bi haibu do nak oiram lagadra lao haigi nak sang yaram khoram ba pum mang nang na kok han biro lao yen jana haigi nak sang tompok ta sing hairabadi ma ki masasi masigi sumat yai purabi laikut lairai da saktabi fatrabi narak mong sung da lairi fatraba layasina tompok ki masasi khudum chalabani asum tona tompok do fatraba khoyum lai duga Maka nungai ba mondrang ngamada taibang pani awa nungai saruk yaminari matam di housing ki numit asigi numidangi matam madu mapung phan oisilat amai ba tolen su masani pagi maral luhum gi thawram madu pangthuk ga changlak pakanda ma ki ka pung sai sare ga lairam madu kok chau bi kai khana hana bu tawri bu no siri nupi angang singka sida changlaga polam serang ga thiram labasala dong ka hyong buki hairinga sai ayuk tagi Kasih sungsang sang pri tauripsi. Lucy para hatu tu cancel lang. Kayo ro bagi mapa. Kasih di pung sai kanana bu kayo ram libano. Tole na. Ay su khang de ni. Kasih da. Ay sagai mathaga thammaluwa kasi. Kasih lasida. Tupsil ke tar galairi. Ay na purak kiba sana ge lom ado. Huran kredana huran bagi makut chan kredana amai ba tolain khutum sing makut khutum sing ga makhya ga sumna masibu huran ga dabadi tamya thel kul sida soti mahak tan oi gani mahang na trabadi kana laiti Lucina karino mapanang na hari badu po kadai digi soti aduga kadai digi sanagi luhumno nang na di ay koy da sumafam sida tamya haib su kari su haidi ngai ko kada digi sanagi lob no haibani amai ba tolay na wari likul sanagi lob ado pangak pungi matanga mak ngarang lak padi tamdri hausi ki loy na bi Lucy da phajina tamthokli Lucy sumasadu to sumi adu matik mi ay le ba sanagi lob ado nang na tarai ay koy da su hairo mafam sida tamlaraba ko huran ba sothege makoda takraba kamdaw ni siri tolay na Lucy maki kaileng si kulay do huran ki hai bagi damang laman kumli ba kai din hakisi haug si kali tau bani nangi natagi ma yeng larosi so thi asi ay matik sab para tambi ragi kolla si gimya mang da pothok laga huran ma ki matik sab makhong la makut lama sadan thar ga kakpa masin matik sar Lucy na amuk ta ngai bi khoibong ibong na hari badu bukarino madu taw hoy ba thabak nati ita tawigi mai yeng da ba yabrani ai khoi gi siraba tanja kaya de ita mahak na mateng pang khibanatra mapuroi bagi khanda kai hausi ita taruya do mapuroi banatra badi kana lai trabat aduna ta hoy ba thabak nate da nang na potham sangoi satraka Lucy amadi tolai no sangkat naraga potham sa da bagi adugum no maru iba posek ama thamle haiba da khoi da hayok ti haina matang isa sa da kema khoi ni masagi lohong mun asida khana khalak da laingam prap chang silaga baba ima yare kai do boge mi tillaga langna khiba loi giba da ngai mai mayum da na khiba da ngai baba ga ima ga na hui hogongum chi khai nar liba sibu kari samuk te ing thasi kai do boge baba amai ba tolai ni saurang nari mak mapala dom da thokri ina khagi dari edu tammin na phamaglai ma kayo sigi haidna khalli masil da asumna sori sanagi lob adu mahang na low sa bagasay mahang na bukari bu pang mangam jagada bano ha apang ba kari sulai trabanang sanagi lob adu nangi na famda yauraga nang na bukai daw sa bangam gi haibu yeng batari bana hoy dai magumba amana kari bu taw sirakata kayam koina sanagi lo adu mahaki manakta laiba ngambagi thamba ngamgi haibadi yeng batare masana ya na maral ya jaraga ikhong le torga sanagi lo adu isada kachab du ngai batare
matam madudi soiduna lakhiani asum tawno wakhal saw marok sing leiba amai ba tolena do wakhal nungsu nungjana bado koklaga yimung adom sangkri masi masagil hongwan mit asida makha tana sumak ningai sangda narudai matam di hausin ki pung taraga tasilaka matam aduda nakala somna kamdawi amok toiba phibam ama tadri tompo ki mayum hena khalu kha sida haki tu zumba tamnaba kayam su tawi aduga tompo ki kaadudana am thirabe fatraba khoyum laiduna tompo ki mamang asida tompo ki mit asida sawong saban phajrabi lairin bi amagi saglon saban lawduna tompo ki masa sibu sumlari matai manau na leinaba mari gumna makhoi aniyado tawhoidaba thaba kaya tawrami tompo adudi nungaiba mangla namada tawrari mahakado magi tungi poloi karibu oirakadaba in khalak pagi masa tik tik lauri ba tompo asibu mahak karma piyom dano oirakadriba aduga mahaki masa di yelriba kuyum la asina kadai waidigi lakiba karam na hor kibno haibdo makha tabat tompo ki punsida loina mak sapong lakadori numidangi matam oisilak pagani so thia dom makha ma yada khai mahaki nupi taruina mapala dom da thokri thengjil la matam asida shanage lo bado makuk odu thonjin khri amu masu na masapun mak lang na laiting khri aduga mak no modula tia thak tam na paikalaga khulgi khunyai lamlong mari phangli bam famadu tam na lai aduga mak na electric sound set liba manung asida laiba fatraba sauraba sathauba kauba khoyum lai do sapong lan nabai damakta kan na honari masila dusu mahang leijaba khangji haiseba mai kya se solari ngasi aina sanging liba sin mai pak labade pom na maktigi athoi ba oiragani sathauba kauba khoyum lai nahakti hingsa ba mugum chau sangna sapung lakadoi nahang na malem lairol nungdagi laimai thakta phugalak laba kanda tamya thel khulla simasung tare tara thokna kai ga doribani khulla sida laiba miyoi pum makti hawrga tomna siga doribani nangda sapung laklo nangi na tikni ai na hap labani si hairiga mak masila da akalakan balashon choli angau bo so theni ninglak miang ka mang tawribani fattabagi wakhaldi loiba nai di haibani ningak niang pa aw na won sabag wakhalni mang khalibasi asum na mahak na khoyum pare sina akan balashon kaya sinaraga lainung adu da lai sathaw khoyum lai yakai na khonari ngai serga sida amai ba tolai na asum da manglan chama khak manglan ma ki mamang asida su so thena tawri basi sap chana urang phuk long hawle amai ba tolai no pan thaba tawde mak yungi thong ado hang tolga ma palang da thorakli malang pala da paega khongi khoni ai don tam da lai ure mak na musin mo na lang na lai tiang da ba so thia do mat mi ai fudok na lairol nunga do da lairi ba khoyum la do sathok lang na bagi damak ta khonari ba do amai ba tolai na ai so the nang asimi ko basida ai ne karam na warak pagi hai nang yangning bra mafumasi thadok tuna thuna tamna sakro nangonda ai khut thaningdi nasana ai gi matik mi ai selaba sani pa mani gi damak khudol tamna bagi damak ta ai ne khak tun thamli ba sana gi lum odu urali ba natra haying inung taina ngalaba kanda nasana huran na puki ba pot ado nasana khangna puraglaga ifam da kan nataba tarabadi amai ba tolai na kaidorok pagi hai ba do yeng ba tare dana asi hai ga amai ba tolai so thi gi mai kay dom da saungning so thena suma khau pong amai ba tolen nang ngambra ai ngambra hai ba do khodak asida sanging narasi shama mayuk narasi nang ngamle hai ye sada phithong liba khudai ye silog zo adu lo asimadu nakina pham da sina zo ai gi thawai lok sin biyo aduga ai ngamba tarabadi nakpusu ai na nasa pon mak chegai phat hauji mak sanging narasi asi hairga sothi makhau pong na maliamatia thakta paikhalak labi amai ba tolen asaw pum na magto phatharaga sor saning tana honda jai aduga maki wakhalda maki loina bi lusina hairki badam ningsing taibang miyoi ba oina puklaga aina matang asita sawga sothi asibu khalu thoklabadi tawbi mal khangda ba haibda oiraga maki loina bi tarui gi makhallaga aina mangonda hausi kari mata khut thakharoi aina hairiba haying namet asida kari gumba mahakna thabak asi pangthor tabatarabani aina kaidoraki haibudadi masana khangjarasi sothe naril laitana lob aduna sada phangli hairina palkariba ai haijau hairabadi khudak asida na khut namaga lambana bada na sana thanna mai thi jagat adubo
ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯌꯥꯇꯅ ꯁꯥꯗꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝꯕꯥꯅꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯁꯥꯄꯣꯛꯀꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯉꯨꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅꯕꯨ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯊꯖꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨꯀꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯈꯨꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯀꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛꯀ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯪꯉꯅꯤꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛꯊꯤꯛꯂꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ